Sous la robe et les mensonges. On m'a appris, au premier jour de mon métier, qu'un vin ne ment jamais, c'est nous qui l'écoutons mal. J'ai répété cette phrase des centaines de fois aux clients du Bec de Lièvre, le bar à vin que je gère près de la porte Saint-Martin. La robe, je disais, c'est l'habit du vin, sa pudeur. Il y a des soirs où je me demande si les humains n'ont pas, eux aussi, une robe qu'ils changent à volonté, un voile qui brille sous la lumière mais s'alourdit dès qu'on souffle dessus. C'est ce que j'ai vu un mardi en rentrant dans la chambre que je partageais avec Gap. Il n'était pas encore là. Sa veste était jetée sur la chaise et sur le col une ombre carmin très fine qui n'était pas mon rouge à lèvres. Rien d'obscène, un baiser qui avait glissé contre l'étoffe et s'était figé comme une signature timide. J'ai posé mon doigt dessus, le pigment a filé un peu, laissant une trace rose au bout de la pulpe. J'ai pensé à ces pinots fragiles qui tachent les lèvres sans prévenir. Le téléphone de Gabriel a vibré sur le bureau, un message bref, même heure, même porte. N, je n'ai pas lu plus loin. Mes élèves de Gabriel rentra vers minuit, odeur de pluie et de studio. Il produit des artistes, accompagne les voix, repasse les refrains comme on polit du marbre. Il a embrassé l'air près de ma joue, la fatigue au bord des cils, et je me suis demandé si je serais capable de faire comme ces femmes que j'ai longtemps admirées, celles qui voient tout et ne se froissent pas. Je n'ai jamais été de celles-là. Je garde la colère au frais, dans une cave où les rancœurs maturent jusqu'à devenir nettes. Le lendemain, au bar, la routine a déposé ses gestes. On allume les guirlandes, on rince les verres jusqu'à ce qu'ils répondent aux doigts, on aligne les assiettes de comté de noix fraîches. Je faisais tourner un Sancerre dans sa tulipe quand il a franchi la porte. Je croyais savoir les visages de mes habitués par cœur, mais le sien m'a remué comme une gorgée inattendue. Il avait quelque chose de calme, de précis. Des mains de musicien ou de menuisier, je n'aurais pas su dire. Il s'est assis au coin du comptoir, là où la lumière accroche la peau juste. Et ce soir-là, j'avais besoin de parler à quelqu'un qui ne ferait pas de scène. J'ai raconté à Milan la trace Carmin, la signature N, en évitant les mots trop lourds. Il n'a pas haussé la voix, ne m'a pas prêté de diadème de victime. Les hommes sont parfois des caves mal aérées, a-t-il dit sans ironie. On y garde des secrets qui finissent par sentir. Et vous, je restaure des meubles, je sais quand un verre choisit le bois tendre. Je l'ai regardé. Ses mains confirmaient la profession, ce genre de paume qui sait poser pas prendre. Les jours suivants, Gabriel glissait comme une chanson qu'on a trop entendue. Il sortait, revenait, ses excuses prenaient la forme du sommeil. Moi je rentrais plus tard, je m'attardais au bar pour ranger 2 fois la même étagère. Milan revenait à son rythme, parfois avec une planche de chêne qu'il me montrait comme on fait sentir un parfum, ça c'est la patience. Parfois sans rien, juste son regard qui se posait sur ma nuque quand je passais une carafe. Nous ne nous touchions presque pas mais je sentais dans l'air entre nous un fil tendu. La signature N s'est incarnée un vendredi. Au comptoir, j'alignais des verres quand une femme est entrée, élégante sans ostentation, un manteau écru, une bouche de framboise mate. Elle a choisi une table au fond, a commandé au serveur ce que la patronne conseille quand il pleut. J'ai apporté un saint amour parce qu'il y a des plaisanteries que je ne sais pas retenir. Au moment où je posais le verre, son téléphone a vibré. Un nom très bref s'est allumé sur l'écran, G. Elle a posé la main dessus avec une délicatesse coupable. Quand j'ai imaginé des scènes aux allures d'orage. Je me suis vu hurler, jeter des assiettes, demander des comptes comme on réclame une addition injuste. À la place, j'ai organisé une dégustation à l'aveugle le jeudi suivant, un atelier comme j'en anime, sauf que celui-là serait un peu plus qu'un jeu. J'ai écrit à mes habitués, j'ai collé une affiche, les robes secrètes 5,25 parfums 0 certitude. J'ai laissé l'affiche prendre l'air, les murmures s'installer. Le soir venu, j'ai disposé sur chaque chaise un foulard de soie pour bander. Je n'avais pas prévu de vengeance. Je voulais un miroir, c'est tout. Quand les invités ont noué leur foulard, la salle a changé de respiration. Sans les yeux, les gens deviennent honnêtes. Je servais en silence, passais près des épaules, effleurais parfois un poignet pour poser le verre au bon endroit. Les voix hésitaient, riaient, se laissaient guider. J'ai posé près de Gabriel un flacon de mène poivrée, je savais que sa bouche en gardait souvent la trace, et près de la femme, un flacon d'ambre qui ressemblait à son parfum. Chercher le jumeau olfactif. Je suis passé derrière Gabriel. Il a senti la mène, a redressé la tête.
À 2 chaises, j'ai vu la femme sourire, le foulard glissant légèrement sur ses tempes. Leurs mains ont tâtonné et dans cet aveuglement consentant, ils se sont appelés sans un mot. Ils se sont retrouvés du bout des doigts qui se sont frôlés, reconnus puis retirés d'un coup. Personne n'a protesté. L'atelier a continué, les autres ignorants ravis de leur propre chasse. Quant à moi, j'ai senti le sol se stabiliser sous mes talons. Il n'y avait plus de doute, il y avait là. Après la 5e gorgée, j'ai demandé aux invités d'ôter leurs foulards. La salle a cligné des yeux, troublée comme au réveil. Gabrielle a cherché mon regard, l'a trouvé. La femme a posé ses mains à plat sur la table, les doigts serrés. Je n'ai pas dit son nom. J'ai souri à l'ensemble, j'ai parlé de la sincérité des arômes, de ce que les parfums avouent même quand on prétend ne rien dire. Milan, au bout du comptoir, ne m'a pas quitté des yeux. À la fin, les applaudissements ont sonné comme des pièces dans une assiette. Les gens sont sortis en meurtre. Tu savais, a-t-il dit dans la pénombre, sa voix basse. J'ai hoché la tête. La Mende parle fort. Ce n'est pas ce que tu crois. Je ne crois plus, je goûte. Il a tenté un geste vers moi, j'ai reculé d'un pas. Elle s'appelle Nora, a-t-il murmuré comme si nommer la faute la rendait polie. Et moi je m'appelle Claire, ai-je répondu, et je voudrais rester Claire. Il a fermé les yeux un instant. On peut réparer, on peut cesser de bricoler. Je lui ai proposé de rentrer ailleurs ce soir-là. Il a pris sa veste sans que. Milan est resté pour m'aider à effacer les traces de la dégustation. Nous avons rangé les verres, essuyé les tables. Il a approché un foulard de soie de mon poignet. Ça t'allait bien, le pouvoir discret, a-t-il soufflé. Son doigt suivit une veine bleue sous ma peau. Je n'ai pas retiré ma main. Tu ne m'as pas sauvé, ai-je dit. Tu étais là. Parfois rester est plus difficile que courir. Il parlait tout près sans me toucher davantage. J'ai senti sur ma nuque la chaleur de sa respiration. Mon corps a répondu avant mon esprit, un fr. Je l'ai embrassé comme on goûte une gorgée qu'on a longtemps tenue en joue, pas une prise, un accueil. Sa bouche avait le goût du chenin et de quelque chose de plus frais, une prudence tendre. Il m'a entouré d'un bras, a glissé l'autre sur ma taille. J'ai senti mes épaules abandonner un poids. Nos gestes sont restés simples, lents, couverts comme une peau sous un drap d'été. Il n'y avait rien à cacher que l'évidence. La lumière des guirlandes tremblait sur les verres encore tièdes. Je ne pensais pas à Gabrielle, ni à Nora, ni à la porte bleue qu'ils avaient. Nous n'avons pas quitté nos vêtements, nous n'en avions pas besoin pour savoir. Je l'ai laissé enfouir son visage contre mon cou, et c'est le seul endroit où j'ai voulu être marqué. Quand nous nous sommes séparés plus tard, la salle était claire comme un matin. On ne se promet rien de grand, a-t-il dit, juste d'être vrai. Juste de laisser le vin respirer, ai-je ajouté. Il a ri, accueilli ma main une seconde fois, puis s'est éclipsé par la petite porte qui donne sur la cour. Gabrielle a envoyé des messages les jours suivants. Des phrases brèves, humbles, où je reconnaissais tardivement l'homme que j'avais aimé sans regarder derrière lui. Nous nous sommes parlé au café voisin à midi pour éviter les nuits qui déforment. Il a admis sa peur banale, le désir de s'entendre dire encore quand il doutait de son âge. Je n'ai pas brandi la morale, j'ai posé la mienne sur la table bien pliée. J'ai besoin de marcher droit, ai-je conclu. Il a soupiré, a acquiescé. Nous avons partagé la garde du chat, pas la nôtre. Nora est repassée un après-midi, elle a attendu que le bar se vide. Je ne suis ni folle ni méchante, a-t-elle commencé comme une cliente qui s'excuse d'entrer. Je crois que je m'étais promis des choses qui ne m'allaient pas. Ça arrive à tout le monde, ai-je répondu. Elle a commandé un verre d'eau, rien d'autre. Vous avez été digne l'autre soir. J'ai été sommelier, ai-je souri. Elle a hésité à approcher la main d'un flacon resté sur le comptoir. C'était l'ambre, non, c'était votre parfum, je ne l'oublierai pas. Elle a hoché la tête, appli. Avec Milan, nous avons inventé une lenteur qui m'a réappris la peau. Il passe parfois après son atelier, apporte une planche réparée, s'assoit sur le tabouret au coin. Parfois il m'attend dehors à la fermeture, j'enfile mon manteau, nous descendons le canal. Sa main frôle la mienne, nous n'avons pas besoin d'en faire un drapeau. Quand il m'embrasse, c'est comme une gorgée qu'on tient un peu, juste assez pour qu'elle dépose sa trace. Nous n'avons pas rebaptisé ce que nous sommes. Nous avons des mots suffisants, là ensemble, après, le désir chez nous. Hier j'ai réécrit le tableau derrière le comptoir. J'ai ajouté une phrase à la craie, la vérité a une belle robe quand on lui laisse la lumière. Les clients la lisent, sourient ou haussent les épaules selon leur humeur. Moi je la crois maintenant, je sais que je ne veux plus vivre dans des caves sans fenêtres.
Si parfois dans mon lit je trouve une trace de rouge sur l'oreiller, je la reconnais, c'est la mienne. Je la frotte du bout du doigt, je souris et je me rendors. Parce qu'au fond c'est simple, un vin dit ce qu'il est, et un cœur aussi pour peu.